Ebunge ya North Mugirango ime ya Nyamira nigo besokirie na gosaba omobunge obo omosike Joash Nyamoko gotiga gwesonani nobochori oboke bw'egwori y'ekerenyo ase ogosira egati y'omorwanereri. Bagokwana ime ya viongozi ime ya Kibirigo nigo abamenyi abwo bamwakera ekoko omorwanereri bw'ekiama kia UPA Jeremiah Ongaro na goteba nigo bare magega yaye ase obochori oboke borakorekane omotienyi ogocha. Ase amarieta ang'o Samueli atuya, na inche nomwasi mono nare korigia ekerogo ekio obo MC egekanya ward, lakini ekero abagaka batokwanera ng'a omogaka ominto nare ororo okorokwa Fred Matiang'i, tokaamua twensi buna omogusii, buna omokurati, buna omoisanga tokwanere riria mono togateba ning'o togosapoti? Toronge aro Matiang'i. Abanto baito mwaroche omogaka Raila nasugumwa sana ne serikali ne chibesa ng'a nkoira are, ng'a nchikoibwa, lakini nabo chiachiete. Naende togotebia omosibwa wa Nyamoko ng'a natumeke egekuba atumeke chibesa chiaito chi'eserekari chiaito chia CDF gosuguma omogaka amenya, nekeene nkeri ng'a nkogenda baisiko bonsi. Nigo tobwate eriogi omwana ominto Fred Matiang'i nere tobwate, ng'a nonya omokurati na omogusii igo agatoroka omokurati na omoisanka agatoroka smart mama. Smart mama ngwagatora omosmart mama ominto bagatomosia ekerogo noake na Matiang'i. Abanto baminto. Nigo tokomosareria mokonyi ase abamete amatuko amange, amoe afia ere engiya, arore egento ekio nakegogenda mambia. Ase by-election eye ere iga iga, eby-election eya omosike Ongara Jeremia Ongaro na omosike Matiang'i. Esegi toroche iga ere egati ya UDA na UPA. Bono rende abagusii kabare UPA, inki ogochia korigia omochie one buna okae nenchara kwanya batware. Bono intwe tore iga iga. Igo nkagerete ng'a nyowe nomosike ogakare omochumba o seito, ororo tomeke emistake, nobwate chingaki chi'ogoonchoka, egekoera obonda bwa Nyasae mbono. Bono bono na. Abanto twacha iga iga, twacha ase okorigia obomo buna abagusii, buna abanto b'Ekerenyo ward, na mono mono abanto bagotoka ase Boisanga Scheme, ebwate enyomba ibere, abakurati na abaisanga. Bono otwache goteba ning'a bono iga ase tore, igo torore ase ogosupport oyominto Jeremia Ongaro, oyio ore candidate inse y'ekiama kia UPA, erinde tomosire omweshimiwa Matiang'i. Egoika 27 omogusii chikura chionsi pi, oyorake isiko riria karamusia agoteba ng'a onye chikwanga riori mbogere chiragende. Igo onde bwensi oraake otagete ekura chingaki echi ase UPA, gose ase Matiang'i arache koboria ekiama kiaye, Emineti ng'a igo mbogere aende gochia. Igo nare gokorera ng'a abanto baria twacha, abang'ina na abagaaka, buna tokoruga aiga, eye ekorokwa ng'a Kebirigo Declaration. Gotigana naye korwa ase ekaunti ya Nyamira, omorai bw'ense Daktari William Samoei Ruto nigo arure eira y'ogochia.